The beauty of the cross. The beauty of the cross. The beauty of the cross. Sikhayisa ngomnqamlezo. Kutheni sikhayisa ngomnqamlezo nje? Kungenxa yale beauty yalo mnqamlezo. Isukaphi le beauty? Siyazi le mnqamlezo kaNkosi uJesu. Ngoba Yesu lo mnqamlezo esikhayisa ngayo. Asikhayisi ngeminye, kodwa sikhayisa ngoba Yesu. Ngoba siyazi sabethelelwa kunye naye. Siyayazi ubaleka kwalo mnqamlezo. Kuye lona umnqamlezo owenza ukuthi ndiphakamise izandla ndimamkele lo Yesu obeyinkosi nomsindisi. Kuye lo wazisa le nsindiso. Haleluya! Sisindisiwe ngenxa yomnqamlezo. Sisindisiwe ngenxa yobabalo lukaThixo. Yonke sisifa namhlanje sithi ilizwi lenkosi ungaqhayisi. Mandingaqhayisi ngento engenguwumnqamlezo kaKristu bangcwele. Siyive lo ndawo emnqamlezweni. Oh Jesus, emnqamlezweni sisindisiwe ngenxa yalo mnqamlezo. Bangcwele izono zethu zaxolelwa emnqamlezweni. Jesus, zaxolelwa emnqamlezweni. Ngesingobani if umnqamlezo ubungekho siwubona phobo buhle bomnqamlezo. Ngesiphi bangcwele uba umnqamlezo ubungekho? Ngesinjani? Ngoba ngiyithathe ndayijongisisa ndayicikida. Inabangena inyukunyuku. Mhlawumbi ndisesitratweni ndihunduza ubusuku